Alhamdulillah anak lanang ditukokne buah, guys. Buah mengatasi batuk. Nah, buah lohanku seperti ini. Ini gosong. Ini semuanya ada 10 buah. Taruh sini. Di unboxing buahnya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Semoga saja bermanfaat, batukku cepat sembuh. Capek, guys, batuk terus. Mulai pulang sampai sekarang masih batuk. Diobati jeruk pun enggak Semoga saja pakai buah lohanku ini bisa sembuh. Biarpun harganya agak mahal, tapi gak apa-apa. Semoga teman-teman kalau ada yang batuk bisa konsumsi buah ini ya. Aku waktu di Taiwan itu dibelikan sama majikanku, makanya aku nyari-nyari di sini. Kok di Shopee ada, jadi aku minta tolong anakku dibelikan juga akhirnya. Ini rasanya manis sekali, bisa jadi pengganti gula. Semoga saja tenggorokannya enak yang batuk-batuk. Udah gitu aja ya teman-teman, unboxingnya buah lohanku. Doakan saya cepat sembuh, cepat sehat, biar bisa aktivitas yang normal. Sekarang aktivitasnya cuma di rumah terus masak, cuci baju gitu aja sambil batuk-batuk. Semoga saja lekas sembuh. Udah, selamat sore buat semuanya, selamat aktivitas, semoga semuanya sehat teman-teman. Jangan sampai sakit itu sedih, susah ya teman-teman. Udah gitu aja, bye bye, assalamualaikum.